Taymamen. Men tatarım, tatarlıqtan vazgeçmem. Keder etmeñ, Vatanıma qaytam men. Maşalla, maşalla. Atta tenim titredi, kerçekten de böyle bütün mananı sen yetkizdiñ. Kim sennen çalışa, kim ögrete? Nasıl aytmaq kerek? Tatam, anam, babam. Bütün qorantanen, e? Maşalla saña. Kerçekten de aferin. Ya Zevri bizde nenen oğraşa? Men muzıkadan oğraşa edim, bu yıl bitirdim mektepni. Soñ şiir yazıp baqam. Özüñ yazasıñ? Bir de bir yerlerde babam doğurta, o maña böyle bir podskazka olaraq maña bere. Asılında ideyalarım özüm. Maşallah. Çoqça ne aqqında şiirlerni yazmağa sevesiñ? Vatan içün, Amethan Sultan mına Qaraman içün yazğan edim men. Oqup olursıñ bizge? E. Mümkün olsa, buyur. Alupkanıñ dağlarından ösip çıqtıñ qartal, Tatar adın dünya bildi, cesürligiñ de Alladan. İstilâcı basıp keldi Qırım toprağına, Qarahanlar aqıp toldı, nice canlar zaya ketti. Kök sultanısıñ, Amethan, duya ğurur halqıñ, Töpelerge uçtıñ qartal, qorqu tolu insan qalpi. Ana-Vatan toprağında ğayret-quvet tolu ediñ. Küneş nurı dayın aydın saçsıñ sen Qırımda. O, şiirlernen oğraşmağa özü meraq etip başladı. Men ayttım, Medinege de ayta edim, Zevrige de aytam, tercimeler etseñiz, tiliñizniñ inkişafına bu yardım etecek dep. Çünki bu yaşta belkim daa şiir tizmege tecribe yoq, qanunlarını bilmeydirler. Başqa şairlerniñ şiirlerini oquñız, başqa medeniyetten alıp başqa şiirler oqup, ana tiliñizge çevirseñiz, em tiliñiz zengin olur, em de dünya baqışıñızğa, inkişafına yardım eter dep, böyle neler de etip başladı, tercimeleri de bar. Rustem ağa, mına vatanperverlik mevzusı, bu olarnıñ içinde bu mevzu ya da, bilmeyim, bita-qarbabasınıñ ikâyeleri nasıl tesir etemi, ya da siz nasıldır celp etesiñizmi? Ya da yürektemi bu? Balalıqta qarbabam bitam bizge aytqan edi, nasıl olar Qırımda qayta ediler ve nasıl olarnı sürgün etkende bu ve bu er bir şey yüregimizde qalıp, biz bilem. Tesirlenip yazasıñız. Madem aytqan Abduraman ağa, tank degen sebebi işte, endi pek çalışqandan büyüp, başqa tatarlarnı da alsınlar dep, soñ direktor on horanı daa istey. İşte, çalışqan millet eken tatarlar dep, bizler de safi balalarnı tenbeley edik. Özüñizni yahşı körsetiñ, kerçek tatarlarğa tormuz olmasın dep. Şükür Allağa, işte. No, neme, bizde vatanperver duyğu qorantamızda bir, nasıl aytayım, tabiy bir al, vaziyet. Bizde öyle kün keçmey, bu mevzuğa toqunmasaq, öyle kün keçmey. İlla bu mevzuğa toqunamız, çünki matbuat vastalarımızda da bağımız bar. Em televideniyada da baqamız, soñ muzakereler etemiz. Em de angi çalğı aletinde sen çalasıñ? Em, amma men böyle professional deyin olmaycam, babam kibi, men böyle özüm, özüme. Kim, ya aslında kim olmağa isteysiñ, zenaat boyunca? Men milliy iştirak olaraq isteyim çalışmaq, milliy yolunda. Maşallah. Ya sen, Mustafa? Kim olacasıñ büyük olsañ? Men daa bilmeyim. Tüşünecesiñ daa, çoq vaqtıñ bar. Nu, meraqları çoq. Neden meraqlanasıñ? Bloger olma. Bloger olma. Şimdi eñ kerekli zenaat. A bloger olsañ ne aqqında aytacañ? Nu, er bir şey içün. A bugünki künde nasıl mevzu begenesiñ? Nu, başta ayvanlar içün. Ayvanlar, ayvanat dünyası aqqında pek çoq bile. Ayvançıqlar bar anda azbarda? Köpek, mışıq, kim bar eviñizde? Köpek ve balıqlar. Balıqlar da bar? Kösterirsiñ soñ bizge balıqlarnı? Ve Medinege keçmege isteyim. Aslında Medineni biz çoqtan bilemiz, çünki Medine daa kiçik olğanda Lâle telekanalında seniñ da bir şeylerni. İştirak ettim, programmalarnı alıp bardım. Büyük tecribe aldım ayatımda, çünki, ebette ki, seyirciler, seyircilernen qonuşa edim. Şimdi bugünki künde insanlarnen subetleşmege maña yengilce. İşte, Üsniye ocama çoq sağ ol aytmaq isteyim, çünki bu yolda o balaban bir ders berdi bizge, er bir Lâleniñ iştirakçisine. Asılında bazıda böyle kosyaklarnı yazğanda, bunı deñiştiriñiz, mında böyle doğru degil dep, hatalarımıznı köstere edi. Ocalıq etti. E. Sağınasıñmı telekanalnı? Pek sağınam, kerçekte. Daa bugünki künde aqılımda bar, soñki yayınımız, soñki canlı yayında Gülzar Mustafayevanen biz çıqtıq. Bu közyaşlar, soñki sözler, ebette ki, yüregimizge sindi. Ökür-ökür ağlap, işte, soñki yayınnı bitirgen edik. Ebet. Amma yaşayış kete ve bugün sen nenen oğraşasıñ, qayda çalışasıñ? Bugünki künde men oquyım, filologiya bölüginde oquyım, çalışam aile merkezinde, bu balalar içün inkişaf bir merkez. Ana tilinden dersler berem. Kiçkene balaçıqlar, bir buçuq yaşından başlap beş yaşına qadar gruppalar toplaymız. Ve işte ana tilimizde dersler keçiremiz. Amma sen qırımtatar tili boyunca filolog degilsiñ. Oqumayım, ingliz tili ve ukrain tili. Amma ana tilimni yahşı bilem, onıñ içün Betaniye hanum çağırdı, Medine, kel, baq, nasıl olur, olurmı? Maşallah, amma er biriñiz sanki böyle filologlar kibi laf etesiñiz ve siz de, Rustem ağa, bilem ki, bir vaqıtlar televideniyede çalıştıñız ve böyle qaç yıl siz anda oldıñız? Sizniñ Aqşam qavesi programmañıznı biz böyle, bilmeyim, beklep-beklep, saatlarnen beklep otura edik. Ve sizniñ til bilgiñiz kerçekten de o vaqıtları biz içün nümüne edi. Nasıl oldı da siz ana tilimizde programmalarnı alıp başladıñız, alıp barmağa? Men er vaqıt aytam, bu ailenen bağlı. Çünki ufaqlıqtan berli qorantamızda tek ana tili yañğıray edi. Bizge babamlar şart qoya ediler, yolğa çıqtıñızmı, anda nasıl tilde laf etseñiz etiñ, mında evde ana tili bar. Añlamağan sözüñ bizden sorañız, biz añlatırmız. Öyle etip başqa tilni de ögrendik, em ana tilini de, nasıl aytayım, o siñdi içimizge. Başqa türlü olmamaq kerek, sen qırımtatarsıñ, sen bu neme, çoq qıyınlıqlardan keçken halqnıñ evlâdı olasıñ, sen başqa türlü tilde laf etmemek kereksiñ. Ana şu esastan, şu esasnen men keldim, ilân eşitip, GTRK Krım telekanalına, Şevket ağa böyle planörka ötkergen arada konkurstan keçirdi, menden ğayrı başqa adamlar da bar ediler, konkursqa keldiler. Yañı dünya gazetini oquttılar, oquğanımnı da tarif et dediler, onı aytıp berdim ana tilinde. Birden vazife berdiler, çalışıp başladım. Anda 96 seneden 98 senege qatar çalıştım. Eki yıl, eki buçuq yıl ğaliba oldı çalışqanım. Şu müddetniñ içinde Muzıkalı selâm yayını, Yürekten tilekler yayını, Aqşam qavesi yayını ve bunen beraber radio eşitüvlerinde alıp bardım Server ağa Bekirovnen, Bekirovnıñ yanında. Deme, anda Qırım yıldızları yayını edi. Ana öyle işte GTRK-da çalışmağa tecribe oldı mende. Ve men çoq minnetdarım Şevket Memetovke. Men oña, onı körgende er daim ocam deyim oña, çünki o menim yazırlağan, azırlağan stsenariylerim, gece oturasıñ, çekişip yazasıñ, uydurasıñ, saba kelesiñ, Şevket ağa, bu yerde böyle aytmaq kerek, bu yerde doğru, bu söz böyle olmaq kerek edebiy tilde. Doğurta edi. Ağır kele edi, lâkin men añlay edim, bu meni tek inkişaf etecek. Babam da, men anam mına işten çıqarım dep tüşüngen arada, babam maña yardım ete edi, anam ayta ediler, dey ediler, bu seniñ em ocañ, Şevket ağa, em de seniñ yolbaşçıñ, müessiseniñ yolbaşçısı. Demek, o kontseptsiyanı bile, müessiseniñ kontseptsiyasını, oña uyğun olmaq kereksiñ, ögren. Anı, öyle etip ögrendim, işte, Server ağa, men hatırlayım, Server ağadan çoq subetler keçire edim, onıñ da tevsiyelerini, Bekirov Server ağa. Ana öyle etip çalıştım. Tecribe berdi, televideniye, radio tecribe berdi. Mına prâmoy efirge çıqmağa özüñiz bilesiñiz, nasıl eyecan içinde. Amma men çalğıcı olaraq oña beñzegen eyecannen tanışım, çünki sanağa çıqa edim men. Onı içimde, içiñde şu küreşte yeñmege, özüñ duyğularıñ, özüñ qorqularıñ yeñmege yardım ete edi. Öyleliknen, işte, men şu yıllarğa çoq minnetdarım Şevket ağa, Seraj ağa. Andan soñ universitetke avuştım. Bir buçuq yıl qadar em televideniyada, em universitette çalışıp başladım, lâkin televideniyada sıñırsız vaqtıñ çalışasıñ, a mında cedvel boyunca ders bermek kereksiñ, kerek oldı saylamağa ya bu, ya bu. Universitette zenaatım boyunca, men sevgen zenaatım boyunca. Şunıñ içün avuştım universitetke. Liana hanım, Rustem ağanen aile qurğanıñızğa endi qaç yıl oldı? 44. Nasıl tanışıldıñız aslında, pek meraqlı. Kontsertke bardıñızmı, bilmeyim. Olar kelgen ediler bizge, babam ve Rustem. Men evde yoq edim, kelsem, musafir otura. Soñ maña aytalar, bar qavege qoy, qoydım. Ya siz aselet keldiñizmi musafirlikke, bile bile? Adetnen yalanen keleler de. Men nasıl etip tanış olayıq, nasıl? Bizge evelden ayttılar, böyle böyle horanta bar. Duvada körüşken ediñiz. E, bir duvada, e, anamlar körüşti. Bu Liananı bitası, qarbabası, tap mından sürgün olğan soñ, Zevriyenin anasınıñ babasından bir baraqtan bir nede oturğanlar, Urgutte oturğanlar. Soñ kel zaman, kel zaman, anam er vaqıt ayta edi, Topal yaya, endi babası, qarbabası cenkte ayaqsız netkene, lağapını şay qoyğanlar. Topal yaya, topal yaya deyler. Soñ mında köçip kelgen soñ, mına birinci qızımız evlendi, onıñ kiyevimizniñ tatası Sultaniye, olarğa da bir qısım ola. Soñ o ayttı, Vay, qudapçe, dedi, endi maña qudapçe, mına böyle, böyle de eki qızçıq bar, dedi. Nu, olarnıñ, olar egizler, Liana i Susanna, egizler. Rustemge neter edi, bir yahşı horantalar edi, balaları da terbiyalı nele. Soñ duva barğanda, em, emceleri keçti, duva barğanda o, ani köstere bizge, mına baq, mına bu qızçıq, dey bir şey. Ya, qana bitâ, i köstere bitâsını qarbabasını. Baqsam, qarbabası topal. Zevri deyim, av deyim, topal yayağa aytalar, o nele torunları olıp çıqtı deyim men. Anam er vaqıt ayta edi deyim. A, qısmet olsa, ana şay işte. Evelde de şay tanışlıq, şimdiki dayın neme yoq edi. Soñ ana şay etip olıp çıqtı. Soñ Sultaniye anda özü meseleni çezgen işte, aytqan, añlatqan analarına, men añlanına köre. Soñ bu barıp körmek. Qısqası, biz, bizim tanış oluvımız ve neme, birleşmemiz milliy, milliy adetler boyunca oldı işte. Başta nasıl tanış ete ediler, e? Andan, mından, ana bir qız bar ya da bir oğlan bar. Bir kere ne, kelem men, endi o vaqıtler daa aytalar da, anavı konfetno-tsvetoçnıy period deylerim, e? Daa nikâhtan evel qatnay edik işte bir-birimizge. Em ne, barğanda, birinci sefer barğanda, Qapını qaqtım, çıqa, men de uzatam. Eto ne ya, dey, men degilim, dey. Ne, Susana çıqqan, a men daa ayırıp olamayım. Egizlersiñiz, dey. E, egizler, egizi, Susana çıqqan. A Susana o momentke endi nişanlı edi. Men degilim, dey, küle. A men tekaran bir nettim, şaşmaladım. Ne olsa da, sen bu horantadansıñ, dedim, berdim oğa, o vaqıt soñ kirdim. No, Liana da o vaqıt maña soñ aytqan edi, men başta sen, dedi, neñe, ayaqqapıña, qıyafetiñe baqtım, temizlikiñe, dedi. Qızlar, qızlar demek o vaqıt, e. Endi baqıp başladılar o vaqıtları. Şayşige qulaq asa eken edi qızlar da o vaqıt. Şimdi maşinası barım, bir şeyi barım, o vaqıt bir şey yoq. Şimdi başqa şeylerge qulaq asalar. Öylemi, Medine? Bilmeyim, men, men böyle şeylerge baqmayım, menim içün bu çoq emiyetli. Amma ana-babanıñ yaşayışı sen içün nümünemi? Sen çoq şeylerge ögrenesiñ. Ebet, çünki ayat boyunca balalıqtan men olarnen ösem, insanlarnen işte munasebetler. Elbette ki, kelecekte aile qurğanda çoqusı şeylerni olardan alam. Kelecekte balalarımnı alacam, alam. Kelecekte balalarımnı nasıl östürmek kerek olğanını, ne, nasıl taraftan balağa yolnı köstermek kerek olğanını, işte, men körem ve olardan. İşte numune alam. Elbette, er bir şey mükemmel surette er bir qorantada olmay. Şimdi men qulaq assam, böyle medeniyeden munasebetli ne qonuşqanda, nege qulaq assa o. Meselâ, bizim de bir hatalarımız bir yerde olğandır, terbiyelevde bir yerde. Ana şolarğa qulaq asıp, endi bu nesil özüniñ balalarını östürgende, biz de belkim de bir yerde olğan hatalarımıznı tekrarlamazlar dep ümüt etemiz. Ebet. Amma Liana hanım, Rustem ağa muzıkağa pek böyle sadıq olğan insan. Qızğanmaysıñızmı? Çünki gece-kündüz Rustem ağa işte, çalğı aletlernen anda oğraşa. Yoq, alıştıñız endi. A men oña aytqan edim. Yaqında hatırladıq onı. Men ayttım, aqılıñdamı dedim, neme, men daa sağa qatnağanda aytqan edim, menim zenaatım böyle-böyle, kerek olacaq gecelerni belkim kâğıt başında oturmağa. Alet başına oturmağa, o seniñ zenaatıñ degen edi. Yani men azırım degen edi. E, o vaqıt razılıq körsetken edi, e. Çünki kerçekten de icatnen oğraşqan adamlarnıñ kün tertibi başqa ola. Ebet. Ve muzıka aqqında tafsilâtlıca qonuşmaq içün böyle bir çalışma odañız bardır, e, Rustem ağa? Eger mümkün olsa, keçer edik. Ebet, esasen kompyuter başında men çalışam. Çünki orkestr içün çoq notalar yazmaq kerek ola. Bugünki men, bugünki künde men akkordeondan vazgeçtim. Aslında konservatoriyanı akkordeoncı em de dirijör olaraq bitirdim. Ya ne içün vazgeçtiñ? Men, böyle şey daa bar, oquğanda 95 senesi konservatoriyanı bitirdim men. Professor Voyevodinde oquy edim men. Şo vaqıtki o böyle küçlü bir professor edi. Özüne has bir tabiatlı insan, amma muzıkanı pek bilgen, añlağan insan. Onıñ bir vasiyeti bar edi maña. Bilmeyim, öyle bir çağırdı kabinetine de, endi diplom alğan soñ. O böyle dedi, Sen Qırımğa qaytasıñ, dedi. Siziñ halqıñız Qırımğa qayta, şimdi medeniyet ayaqqa tura, ğayrıdan tiklene. Sen özüñni şu ceryanda tapmaq kereksiñ. Em dedi, men böyle körem seniñ işiñ, dey. Sizde anda Qırımda milliy orkestr, milliy aletlerden orkestr yoq. Bar muzikalnıy uçilişşede orkestr russkih narodnıh instrumentov. Nas deseñ, dedi, nasıl añlaşıp olsañ, dedi, añlaş, anda yolbaşçılardan, dedi, orkestrge bir şey etip, bir dane qırımtatar aletini kirset. Ana öyle etip, etip, dey, şu orkestrniñ erkânında, dey, arttırarsıñ bir qaç milliy aletni de, dey, tecribe de alarsıñ, em de soñ ayırılıp özüñ orkestriñ etersiñ. Aslında mende özümde öyle arzu bar edi, tap uçilişşede oquğandan belli, daa konservatoriyadan evel. Amma o maña bu vasiyetten bir ruh berdi. Demek, imkânlar bar eken, çalışmaq kerek. Volka nogi körme degendayin. Ana, keldim Qırımğa, birinci yılları kontsertlerde, solnıy kontsertlerde çaldım. Men aslında akademik janrında özüm köre edim. Em qıyın yol akademik muzıkasını çalmaq, akademiçeskiy muzıkanı çalmaq qıyın yol. O içün para bermeydiler o vaqıtleri. Amma Qırımğa keldim, baqam, milliy muzıkanı çalğan balalar, akkordeoncılar bar. Klassikanı çalğan akkordeoncılar bar milletimizde. Demek, dirijör, milliy orkestr yoq, dirijör, teatrge men barğan edim iş qıdırıp, anda Yunusnı alğan ediler. Teatrge, qırımtatar teatrine. O olmadı. Soñ men seçtim bu yolnı, milliy orkestrni teşkil etmege ve milliy orkestrge dirijörlıq yapmağa. Akkordeoncılar bar. Demek, men de şu akkordeoncılarnıñ sırasında bir akkordeoncı olsam, tap o qadar millet, medeniyetimizge ne berecek o? Şükür Alla, yahşı balalar, çalğan balalar bar, akkordeoncılar. Şunıñ içün men bu kene de qıyın yolnı seçtim. Ve bugünki künde işte orkestr içün bir yerde nota yoq çalmağa, şunıñ içün kerek ola şu notalarnı özüñe, repertuarnı tolusınen özüñe etmege kerek ola. Özüñiz yazasıñız. E, öyle ola. Ağırsı şu ki, başqa medeniyetlerde, Azerbaycan olsun, uruslar olsun, ukrainler olsun, ermeniler, olarnıñ milliy orkestrine, orkestrlerine Bugünki künde eserler yaratqan bestekârlar bar. Bizde daa bir bestekârımız milliy orkestr içün eserler yazmay. Men öpkelemeyim olarnı. Yani öyle bestekârımız yoq. Yoq, olar, olar küçlü bestekârlarımız. Bugünki künde Mirze Halitova, Elvira Emir, Cemil Karikov, olar küçlü. Nasıl aytayım, olar bu mevzuğa toqunıp, mahsus bu orkestr içün eser daa yazmadılar. Men ümüt etem, yazarlar. Amma olar başqa orkestrler içün yazğan eserlerni maña kerek ola bu orkestrge işlep, başqa türlü notalarnı yazıp, keliştirme, uyğun etmege ve yañğıratmağa. Meselâ, soñki kontsertimde Merziye Halitovanıñ tap Özbekistan, tap Özbekistanda yazılğan Uvertüra Fantaziya eseri yañğıradı. Böyle icracılıq Taraftan çoq mürekkep, balalar içün de, talebeler içün de çoq, men içün de çoq emek kerek oldı o eserge bermege, yañğırasın dep. Simfonik orkestr, a, uzbek aletleri içün orkestr içün yazılğan edi, Merziye Halitova yazğan edi onı, maña kerek oldı bu bizim aletlerimizge. Bizim aletlerge çevirmege. Çevirmege, soñ yañğıradı işte bu Uvertüra Fantaziya. Cemil Karikovnı Novaya staraya pesnâ fortepiano içün yazılğan eserini icra etken edik. Elvira Emirniñ bir qaç eserlerini icra ettik. Fevzi Aliyev bir qaç eserleri. Demek, olar, o eserler başqa aletler içün yazılğan eserlerni maña kerek ola bu orkestrge çevirmege. Ondan da ğayrı, Bizim aletler tek folklor seviyede özlerini numayış etmesin dep, imkânları çoq keniş olğanını tasdıqlamaq içün kerek ola başqa medeniyetlerniñ bestekârlarınıñ eserlerini çevirmege. İspaniya muzıkası, ermeni muzıkası, uzbek muzıkasını çala edik, azerbaycan muzıkasını çala edik kontsertlerde. Bu em tekaran çeşitlik bere repertuarımızğa, em de aletlerimizni sınavlardan keçe. Demek, men ögrenem, talil etem. Bu eserde, bizim aletlerde böyle priyomlar, böyle vastalarnen, böyle usullarnen qullanmaq mümkün. Em de talebelerge, em de özüme meraqlı, çeşitlik. Tek qırımtatar bestekârlardan sıñırlanmaymız. İlyas Bahşiş yañğıradı, Server Kakura yañğıradı. Çoq sevindi Server Abkerimovnıñ eseri bizim repertuarda bayağı yıl repertuarda tuttıq, em tutacam, asile tutacam Hatıra degen eser. Akkordeon içün yaratılğan eser, lâkin Server ağanen laf ettim, o razılıq berdi, orkestr içün ettim. Meraqlı oldı, orkestrde tesirli oldı, bazı kontsertlerde zalda ağlağan insanlar oldı bu eserni diñlegen soñ, anda halqnıñ bir nesi, sürgünlik etapı körsetilme muzıka vastasınen, em de soñunda, soñunda tren ketkenini, onı endi, nu, akkordeonda başqa vastanen körsetilme, men taptım orkestr vastasınen, onı körsetken arada zalda oturğan zenaatdaşlarım aytalar, neme, zalda ağlağan adamlar olğan. Mına siz tarif etesiñiz, Rustem ağa, bu kerçekten de büyük bir iş. Ağır iş. Men, men bir vaqıt özümni saymayım, halq içün büyük bir şey yaptım dep saymayım, çünki imkânları da ziyade olğan insanlar bar, bagaj, icadiy bagaj, bilgisi ziyade olğan insanlar da bar. Men bilgenimni yapam. Amma qolay iş degil. Mına qorantada bile daima kompyuter başındasıñ. Ya diger bestekârlar ne içün bunı yapmaylar? Çünki bu, bilmeyim, çoq vaqıt alğan ya da bu milliy aletlerni temelinen bilmek kerekmi? Nenen bağlı bu? Böyle orkestr yoq edi bizde. Bu orkestrniñ tizilmesi, onıñ tertip, taqımı ayrı bir printsipten ifade etilgen, ibarettir. Bu printsipniñ esasında simfonik orkestrniñ printsipi. Aletler gruppalar boyunca neme yerleşeler ve er bir gruppada da özüniñ bir nesi ola, bölükleri. Ana, öyle orkestr bizde yoq edi. Bizde Özbekistanda Fevzi Aliyev orkestr, bir orkestrge yolbaşçılıq etkende, anda bir qaç özbek aletini kirsetken edi. Plastinkalarda men eşitem, bar özbek aletleri yañıray. Demek, epizodiçno, böyle ara-sıra. Sürgünlikten evel, a, Haytarmada bar edi, neme, yañılmasam, Qabul Setveliyev saz da çala edi. Nu, tek bir saz. A, böyle balans, bütün orkestrde balans, ses balansı olsun dep, olarnıñ belli bir printsipte tertip etmege, yañğıratmağa öyle orkestr yoq edi bizde. Men onı tizgende kafedrada nege esaslana edim? Rusiyeniñ medeniyetinde bar öyle orkestr, Azerbaycan medeniyetinde, Ermeni, Özbekistanda bar öyle orkestr, Kazahstanda bar pek küçlü orkestr. Onı diñleysiñ, içiñ, bilmeyim, tesirlenesiñ. Kazahstan dağları, çölleri yañğıra şu orkestrden davuşları. Aytacağım, ana öyle printsipten men de orkestrni tizdim de. A, yoq edi. Şunıñ içün. Nasıl aytayım, öyle orkestr olmağan sebebinden peyda olmadı eserler de. Meselâ, men Mirze Halitovdan tap televideniyada çalışqan arada laf etken edim opera janrı aqqında. Neçün bizim bestekârlar operalar yazmay dep, bugünki bestekârlar. O maña aytqan edi, yoq da opera teatrı yoq, yırlağan insanlar yoq, orkestr yoq. Opera teatrasına uyğun orkestr icracılar, şunıñ içün yazmaymız degen edi. Demek, bu milliy aletlerden orkestrde yoq edi, eserler yoq edi. Şimdi, şükür Alla, bugünki künde orkestr bar, men bekleyim, bestekârlardan bekleyim, ebet, eser. Onda zorlap yazdırtmarsıñ, çünki ilham kerek olarğa. Bekleyim, olur dep. İnşallah. Zenife hanım, beş balañızdan tek Rustem ağa ayatını muzıkanen bağladımı? Ya da. Yoq, yoq, quru, o, quru. Büyük qızımız Gülnar Aqmescitte, o da, o, ocapçe, naçalnik, başlanğıç sınıflarnıñ nesinde. Soñ ekinci qızımız Ayşe, o, neme, konditerskiy nemeni bitirdi. Aliyem bar, o da ne, filolog тоже, Aliye qırımtatar nesiniñ bir qızında. Soñ kiçkenemiz nemelik bitirdi, berberlikke oquğan edi, no zenaattan kitmedi, şu magazinde çalışa işte, o vaqıt zenaatını kütmedi, netmedi. Bir muzıkadan Rustem, muzıkadan etken rahmetli qaynatam pek yahşı yırlay edi. İ muzıkalnıy birinci sınıflarğa bergende o i neme oğlan qardaşı işte, onıñ büyük oğlu, o da ekisi akkordeonğa barıp başladılar. Nu, ders bergen ocaları yahşı edi, Özbekistandan kelgen bir oca bar edi, rahmetli oldı o, muzıkalnıy direktor şkolı eken. Birincisi er kesge beş qoysa, bularğa altı qoya edi. Bular prâmo yürekli çalıp akkordeonlarını çalıp şay ögrendiler. Ögrengen ediler. Onlıqtan kitti bu muzıka nege desem, çünki men tarafımdan da mına step muzıkadan oğraşqan yoq. Nu, bu arqadaşım tarafından qaynatam, qardaşlar da yırlama güzel yırlay, sesleri, qaydeleri yahşı edi, yahşı yırlay ediler. Ve de odan netkendir daa deyim, ana, ekisi Ridvandan ekisi çala ediler, rahmetli qarbabası. Ana, baq, Ridvan nasıl çala, sen ne daysiñ? Bu da, ya dokajу, dokajу nasıl muzıka çalmaq kerek, dep. A, Ridvan çaldı, çaldı, taşladı, bu devam ete berdi, işte, başqa neden, bu nelekke çıqtı, bu devağa çıqtı, oqup, işte, böyle, başqa. İşte, çalğıcığa daima ilham almaq kerek. Liana hanım, mına. Evde böyle tatlılıqlarnı özü yapa eken. Kerçekten de er bir şeyni Liana hanım özü yapa, maşşalla. Elbette ki, ilham beredir qorantada güzel yemekler olsa, apayıñ seni añlasa, balalarıñ etrafında. Amma kene de muzıkağa kelsek, suallerim pek çoq, Rustem ağa, muzıka cetten, eger mümkün olsa, kösterseñiz bizge çalışma odañıznı, anda da biraz subet alıp barsaq, mümkünmi? İnşallah. Mına menim ögümde turğan alet santırnıñ bir çeşiti. Asılında bunı men alğanda buğa belorusskiye tsimbalı prima deyler. Ukrainada da bu da çalalar. Lâkin eger qıyafetine baqsañız, Hansaraynı, Hansarayda muzıkalı aletlerniñ arasında. Yatqan santırğa oşay. Bu aletke men yaqın vaqıtte avuştım. Asılında akkordeoncı, siz bilgeniñiz kibi. Lâkin orkestr rehberi olaraq men anda çalğan aletlerni bilmek kerekim, olarda çalmaq kerekim. Mına nevbette santır. Tayaqları, asılında bu santırnıñ tayaqları degil, elimdeki tayaqlar. Onı da men özüm yasadım. Zvuçit qaytarmada Yaya Şerfedinov resimde körsetken santırnıñ yanında böyle tayaqlar bar. Oña oşatıp özüm yasattım. Ve menimce oñaytlı, maña şahsen bu oñaytlı tayaqlar sayına sesini çıqarmağa. Bu santırda endi bir de bir yırlarımızdan birin icra etip baqacam şimdi improvizatsiya olaraq. Yır seçip aldım men Dohtur yırı. Ne içün bu yırnı men seçip aldım? Em programmamıznıñ mevzusına ait, bizim aile programmasına. Bu yır bizim bir aileviy yırımız desem yañılmam, çünki rahmetli Mustafa qarbabam bu yırnı em seve edi, em özü mükemmel icra ete edi. Ekincisi de, böyle bu kibi yırlarnı men ailede icra etmege areket etem, çünki balalarnıñ qulağına yata, olar, olarnıñ hatırasına siñe bu yırlar ve milliy muzıkamıznıñ telâffuzı. İşte, qarbabam sıq icra etken halq yırı Dohtur yırı. Maña zil tutmağa yardım etecek Zevri oğlum qolaynen. Mendilim benek, benek, aman, aman. Ortası çarqı felek. Çaresiz allara tüştim. Aman dohtur bir çare. Çaresiz allara tüştim. Aman dohtur bir çare. Anaçığım desem, anaçığım yoq, aman, aman. Babaçığım desem, babaçığım yoq. Hastahanege hasta tüştim men. Alıñ nedir, balam, degen yoq. Hastahanege hasta tüştim. Alıñ nedir, balam, degen yoq. Bar aytıñız siz dohturğa. Aman, aman. Bolsın da menim çaremni. Dohtur kelse kâr emez, Ecelim kelse canım gider. E, dohtur kelse kâr eylemez, Ecelim kelse canım gider. Eşmañız. Mına böyle turmuş lirik yırlarından biri, işte Dohtur. Körgeniñiz kibi, bu yırda ana-babağa sevgi, böyle ayatqa bir felsefiy baqış ifadelene. Men belesem, böyle yırlar yaş nesillerimizge icra etilse, yaş nesillerimizge böyle yırlar icra etilse, bu da olarnı folklorımızğa, milliy muzıkamızğa bağlamağa bir usuldır, bir yoldır.